Dijalo hamu pasupasu pardongansaripeon i. Ala ni i borhat ma hamu. Radoti ma tanggung jawabmuna be mangasahon hagogoon na sian Debata. Godang do galumbang siadopanmuna na boi mambahen harhar nang padan parsaripeon naung niundukkonmuna sadari on. Alai ingot ma, hot do hata ni Debata. I ma sinjatamuna manaluhon nasa hamaolon i. Hamu natoras nang sisolhot ni pengantin on, dohot sude hamu na pungu dison di bagas joro on. Paborhat hamu ma nasida tu parsaripeon marhite tangiang. Bohali hamu ma nasida marhitehite hata ni Tuhanta. Asa hot nasida di na niundukkon nasida i. Tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna.